Ai o te lei whasoina le awhionga le tua pe tātou te lufi ina lana tuspa ia le nei tai ao. U te mwai momoli le whawhitai tele i le tātou e kalesia e tusa fōi o ngā luenga whatino ia e mai se fōi o loutou soifua ofo mo le li. Wa mautinoa le tātou savalinga po le tātou sauninga o loo ilunga o pe au le ea. E a vea aile nei fōi a manoa e mawhai ai no momoli atu le nganga o le whawhitai tele. Ie uma o fia e whaafonga ma whalongolongo i le mori mawina o le awhionga pa ia le tua. I le ia whamanuia le tua i lau whaafonga ma lau sila. Se a fōi se ngangana o le ase se tū e le oanga le lei po le o matango fie i lau sila. Ia whapena na e le lafo i nuu e le o iai se tangata. O upulava e masani a le au whai ngā luenga ta ofi se mea le lei a e lafoa i se whale tonu. O le au tū o le tae ao le nei e peo na fusfusia ai e le au whai tusiaso. Le tusi o le whenga inga tuai le e soto e tolu a o le whai upu e se fulu e o le se fulu ma le lima. Ma le mātai o e se fulu ma le ono. Se fai upu e lua se fulu ma le whae whaangata i le fai upu e lua se fulu ma le walu. O loo lato fusfusia i se au tū whapea. Ia whatasi le mamalu o le atua matama. I le launga i le suafa o le tama le alo ma le anganga pa ia. O le ase i o tatou whasoa soa ma whetufa ai po o le alo na winga. A le afo i se ao ngā mo lauso i fua whatama. Ma se ola o lau tōu au auna. O le tae au le nei o te whaingoa ina. O le tae au o le whiofo alofa i. O le kalesia, o ainga, o nuu, o matua, o whanau. Whai mai le whamtalanga, o le tae au, o le fusi ma le songi. O le tae au, e tuina atu ai me alofa, ai mai se o la ei foi ua whaofu ina e tina tama. O le lato nau tainga po le lato whaea ea, ma le lato vaai i le tama o le lato ainga. A auwa vaai lama o mata i le nei tae ao, i whamanuianga uma o lo whapea i le nei fo i tae ao. New Zealand ma Australia o le aso sao tama ia whaamanuia le atua i le aso sao tama. Ai au vava ai le tu i saute o nau i lo atu lea o le tu mumusu a le au whai ngā luenga to tofi e le atua o e sa lato ta pena ina le nei au tu. Whai mai, ia whaatasi le mamalu o le atua matama. O lona winga o lea whamtalanga, o lo ta oto ai le fina ngalo, whamanuia o le au whai ngā luenga, i ate oe le tama, i au tiute ma au whaiva whaal tama. Whai mai o le whamtalanga, o le tū musu o le au whai ngā luenga, tofi e le atua, a o lo afi ai, ma le whe au mo moni mai e le atua mo oe, ma au le tama, ina ia tātou whaia, o i tātou o momoli tō whā lana whionga. Whai mai le whamtalanga. O le upu lea momoli tō whā. O lo iai nā lo walauina, ma le tofi ua tu ina atu e le atua i ate oe. A e sila la, ma o tu whātasia le e soto, e tolu mata upoe, e tolu whai upoe se fulu se iao, i le se fulu ma le lima, ma le mātai o, sa tātou whai tauina, le se fulu ono, lua se fulu ma le wha, e o lua se fulu ma le walu. Na au whapea lea, ta mā, o oe o le moli tō wha le tua.
O le fina ngalo leo le tua ilana wauna o Mose na ia wala awai a Mose mata pena ina ai lona soifua ina ia veo ia mamamoli to fa o lana lava afionga. A pea leo se tala. Wa au filfilia le fai upo e se fulu o le soto e tolu e fai mamatua. I nasa wia o te au ina atu oe ia farao ina ia e au mai lo nu. O le tō wha mamoli lea le atua i lana wauna ia Mose sa ta pena mai ai e a fua mai i a ao alofa o whato sanga e Peru sa lato whaola ina matu i le ato kome se ia o i le afine o farao whapena o na ta pena mai ai e le atua se ia taulu i le maunga o le atua na wala aua i le atua ia Mose sau alu e a mai lo nu. O lona winga lao se whamtalanga o le tō fia o Mose e whai mamamoli tō wha le atua e alu e whai a Farao au mai Israelu. O na iai leo se langona whapena so se tama ua fili e le atua e whai maana mamoli tō wha. O le upu tama o lo whamatala ina i sa ililinga le au whai tuspa ia o lo taoto ai o le upu tai. Whai mai le tala le tuspa ia i le numera lo na mta upu e lua i na ua filia le tua ma toi whai tawina lo na nuu. Whai mai le tua ia Mose ave nisi o e matua po e whai matai i tua inga uma o Israelu o i la tou o matai. Ai whai mai le ngangana po le pese anai toi ina Samoa. Ua tō fia e le tua Samoa e pūlea e matai. Ai sea, ua vae lua i ai lona suafa. O le ale suafa o le tua, ua vae lua i a te oe tamā. Oe o le taitai o le ainga. Oe ua whalupe o le tamā oe te tausi le ainga. E te tausi le nou, e te tausi le tu malo, e te tausi lo atulu. Mai leo le whamtalang. Le tua ia Mose. Sau e alu e au mai. O lona winga o leo whamtalanga, e leo whai mai le tua ia Mose, alu e si se tau ai i ai kupito. Ai whai mai le tala, sau e alu e mamoli lau whe au ia Farao, tu mai lo nu. O le file mu o le tua, e mamoli ai lana tō wha. Tātou tamā, ia e mana tua i lo ola ma lo loto, o i tā ua o mamoli tō wha le tua. O lona winga, tā te o e mamoli le fina ngalo le tua, i ala o le file mu. O maso sa tau ai Samoa. A oso le malama, o oso le tala le lei, whai mai e anga ana i le tupu, pe anga i le taitai. E le anga ina ia whai se taua, a ia whai se whasoa inga, ina ia maua le file mu, Farao, tu mai le nu. Whai mai le tala Mose, Farao, au mai Israelu, se ia mātou o osi le tauranga. E leo se tala e toi tau whamatala ina. Le whainga tā le tō wha Farao. Le whainga tā le tū e Farao o Israelu e o. Aisea o le malosi leo ai pito. Ai o le sila le atua o le polonga le nao lon nu. E apo e Farao Israelu o le malosi mo le atina ina o lona tamaua inga ma lona nu. Ai anga le leile tua o lo whai ngoe le tua o le polonga le nao lana whanau. Whai mai le whi au la e moni mai. O lo tanu mia i nā. E le fina ngana le tua i te polonga. A e sa ili ai se ta mau a inga o se malo. Pe atu i sa isi whaupunga. O anei whanga ina o e satani. E sa ili ai lona malos.
Awana I whaungaina o le te Apolo e te whawhia whialo o langa i ei kupito a o lai sa ili ai lona te mau a inga. Aia e nau I le file mua le tua o lo tapua I au whaiva lo wata li lo wa fine sawia. O lo au whatali ia te oe. Whai mai le tala o le tofi po le wala uina e la ei manuia. Mose, sawa e le whai a Farao e au mailo no. E le ngata le tō whae mamoli ia Farao, a o lana tō whae mamoli ia Israelu. Lea e tala noa ai Mose ma le tua. Whai mai le tala Mose, o ai au o te alua ia Farao. O le asa maa losi o te alu mau ia Farao. Ai ao o le nuu ma whai mai o le ala o tala e whai ai. Whai mai le tala le tua. Whai ia Farao. E au mailo nu, o te ia te oe. O le upul nā le tua, Mose alu, o te ia te oe. Ai whai mai le tala ia Israelu, Mose tau ia Israelu, pe a whesili mai po ai, o au o le ola lava. O le atua o Aperamo, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo, o lau ingoa le nā, e whavavau lava. E whai ma whai longa I le whanaunga Israel. Mai leo le tala. O le mamalu na o le atua, nai whaala e lau tō wha. Le tō wha le nā le matai o lai whaala e le atua, o lona swafa. O lona winga o sau whamtalanga, a e tala noa, pe te momoli le tō wha le atua, momoli o le tō wha le atua, a aua nei e momoli ina o soufina ngalo. Momoli whawhea. Loto maulala. A e whaia o le atua wa venga, ina ia li liwai le loto whaingata o le tangata. E tele ama whauwhaunga le nei tusi. Ma le nei tala. A wae leo se tala e fau I sau whawhonga. Tala la unga so. Ai whai mai le tala le tua. I lana wauna o Mose. Wa ai le maunga le atati tala noa. O I e whai ma whai lo. A o ina tō mai ma Israelu. Whai le maunga lea ma osi taulanga. Po nuu e whai ai taulanga I le tua. Lano na winga o leme. E iere no fuanga wa uman ta pena I le tua. E vi ia ailo ni swafa. Ai au maia se polonga. Pe te au maia se o saisaitia I le anga sala. Whai mai le tua au na I le maunga le nei. Nā le maunga. O le tua. E whawhpeo na whai mai o Keriso o lau e kāle e sia e whau I lunga o le papa le nei. Whawpe nā fo il mele e whai mai e le tua ia Mose. Au na I le maunga le nei. O le maunga o le swafa o le tua. Ia e tali tonu I le tua o Isaako, Iakopo, ma Aperamo. E whawpe nā le winga o le tātou soifuanga nei. Ma mai leo le tala. Wai mai le tua o te ia te oe. A whaila o ia te oe le tua. O lona winga, na fili oe le tua o lana momoli tō wha. So, si ta ngata lava o suafa matai. Ia e mana tua matau ave lo wola. O oe o le momoli tō wha le tua. O wa vea matama e te alu e momoli le tō wha le tua. Aisea, na fili oe. A ina whanofo, pe fili ni matai o se ainga, e fili oe lo ainga. E fili oe lo nu. O lona winga, o laua iai ma le fina ngalo le tua, e whai oe ma matai, e te mamoli le tō wha le tua. O le ala le tō wha le tua, le whai mai. Whai mai le tāla le whenga inga fōu. A e fia muni mai. A molo sa tau. O lona winga lea whamtalanga
Ae fia moli tō whā, pe tō fia oe le tua e whai maana moli tō whā. E te leto e pule i lo wola. O mea uma e te whaia i le whatonunga a le atua. E te whaia i lo au, po au su muri vai, soli muri vai i le au, ma le tō whā le atua. E whapena le winga o le tala lea. Whai mai le whenga inga fōu, whai mai e su. A whai te whia muli mai. A molo sa tauro. O lona winga, o a mea nai lo loto, o a mea nai te whia iai, o le sa tauro, pe a whai e te la lafo ese. O se a venga ma mawha ia te oe, pe a fua tua nai, lau file mu, ma lauta mau hainga. O se a venga ma mawha. Ai whai mai le tua. E le whaia oe ma moli tō wha. Pe a e sau mana ma mawha le nā. Amaro sa tauro ma e muli mai a tea. Awai te ustai a te oe. Ai e ustai le tua. E ave ia lona sa tauro ma muli le tua. O e moli maunu nā mali fina ngalo Yesu ke riso mo i tāua. O a mea nai nau iai le lalo langi. O a mea nai nau iai lo loto ta mā. E pea no whai atu le amatanga o le tae ao le nei o le fusi ma le songi. Ai tā lo whai le ta mā wana le maua le nei tae ao. Lana fusi ma lana songi i lana whanau ma lana tō lua ma lana e kāle sia ai sea. Ua pule ai satani. Ua vala i le pule a satani, ua vā i le angasala. E le au sa whamtalanga i e ua abia i le tua. Ua mafu ai ona e le opo ma e songi i lau tamā. Ai au tu tala noa e tusa o le afionga le tua. A le songi lo atali ma lo tau a inga le asol nei. Ona e fesili lea o fea nai te iai. A whaio e whare pui, a whaio la ae te o nā, o lona winga, o le mafuanga le nā, o lau le songi i lau whanau. Wa e pule i lau loto. A le tala Yesu whai mai, a mo lau sa tauro. Ai sena te maua le lalolangi le nei, mai mau le ola. A oi se tasi na te wha mau, lona hola ona wau. E toi maua e ia. La hoi wholole o le whamtalanga, a Yesu i le aunga o le whamoe o le tātou soifua, ma le ola nei. Mai le tala Yesu ke riso. E o i le taimi, e a fio mai eile ata li o le tangata mana angeru. E toi oso ale whamtalanga ale li whaola o lona winga e whatepa i tātou tamā. A veo e ma tō whapo momori tō whale tua. Ma e pule ke riso i lo tātou wola. Ona e mauti noa lea. E whai oe mau ma angelu ale tua. E te lea sa whamtalanga leanga o leo whai maile mātaio e a whia maile atali o le tangata ma ana angelu pa ia. Ai ile mawai leo le sitianga, e sitia ai oe le tua, ma mafuta le ea, ma toe mawhia mai le li, po le atali o le tangata, whatasi malana au pa ia, e whaia le whamsinonga, wa ai leo le whai upu nei lana. E whamasino ina foi oe, ma i tā ua, e tusa o mea sa tā whaia. Te i vai atu le, whai mai le tala nei e. A wā saule atali o le tangata whātasi mana angelu. I le mamalu o lon tamā. O na tauia le e ia e taitasi e tusa malana ngā luenga. Wa mai le whai upo e sifulman walu. E moni o te whai atu i ate autou. O lo tutu mai nei. Nisi e le o i ate i la tau leoti. Se ia la tau wa ia le atali o le tangata. Ua sau i lona mamalu.
O le tau tālal whai upu le luas fulmal valu le taimi o le sitianga. E o mai le taimi o le sitianga. E iai e o mai le sitianga e lei feoti. Whai mai e tutu mata mata. E pea na whai mai o le atua wa awina e Yesu le langi o na whai mai leo le tala angelu. Le ale mea tau te tu ai ma vavai. E whapea o na tau vai atu i le awina atu o ke riso le langi e whapea na foi o na tau vai pe a fio mai. E whamao popole e ke riso o lana au pa ia i le vane manimo. Wau tau so o le talisuanga le tamai ma moe ua tapena i le atua. O na o le taimi le fai mai el fai upu e luas fuma le fitu. Sau le atali o le tangata whaatasi mana angelu. Ina ia tau i oe e tusa malaunga luenga sa fai. E alaunga luenga sa fai. O le momori tō wha le atua. O leo sa mea pea ua fai atu sa tala o tātou uma o fai whiau. Le ai. E tofu le tangata marona tiute ua te tofi ai e le tua. Ai nā o tātou whaiva ina ia whao ngā le walawina o i tātou. O e mau o vai lua iai lona swafa. Ina ia tai lo a inga, tai lo nuu, tai lo atu nuu i le manu malo. Po ole ola tanga ua ta pena i le tua. O le whaiva nā mose na wala awai i le tua. Au mai Israelu lai polonga mose. E le fina ngalo le tua Samoa e te polonga. E le fina ngalo la u le tua ia te oe le kalesia e te polonga. E le fina ngalo le tua e te saoloto i lone fina ngalo. O le winga o le tala. Fia i le li. A fia i le li. Po le ale tele o whaingata o le ola. E o ia te oe. E te fia a aisa. Te oti tai au. Lona winga o le whamtalanga, awa nei maua e tātou le lalo langi uma, a e mau wailu tātou wola. Manatu o tā ua, mai tātou, e ngata nei, lo tātou soifua e le tinu nei. A tātou maua le ola e whawau, ua ta pena e ke riso, o ina, o loo fina ngalo e ai le tua. Pe iau na ia au mai alo nā te li. Whai o ia me whamanatunga ia te i tātou ili nei fo i aso. Na ia tātou mana tua lona ma liu ma lona whaalava au sa tauro. Le tuunga mau le tuina iai lona tino pa ia. Se ia o ina toi whaatuina mai e le tua. Whai mai e su i o tau whaia le nei mea ma whamanatunga ia te a. Aua nei ngalo ia te oe le whaaola tanga na whaia i Jesu Keriso. Aua nei ngalo ia te oe o le tofi na tofia ai tā ua. O i tā ua o mamori tō wha le tua. Whamanuia le tua i lau whafonga o nau Jesu. Amen.